Ozordi, bomaten, medam e mesye, bonzour, byenveni pour topik konversasyon. Ozordi nou selebre World Ozone Day, en. E dan nou topik konversasyon, nou pou eksplor li, ki savedir sa, e ki bann aktivite ki nou Sesel nou pe fer relye avek sa zour, me osi ki bann lagreman ki nou'n sinyen ki relye avek bann tel keksoz. E ki ou rol e responsabilite dan tousala pour ede pour selebre lazournen World Ozone Day. E dan stidyo ozordi bomaten, mon annan gran plezir pour entrodwir zot de dimoun sorti kot departman Climate Change dan anba Minister Lanvironnman, Lagrikiltir e Climate Change. Ozordi bomaten, mon annan Ainiz premyerman. Ainiz, bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. Me osi mon annan Marie-Neige. Marie-Neige, bonzour, konman sa va? Bonzour, mon byen, mersi. En plezir pour avek zot bann madanm, me avan ler nou al dan tousala bann koze vreman syantifik, annou vey en pti pe zaksyon. Now, premyerman, Ainiz, dite, kafe, delo, ki mannyer ou konmans ou lazournen, ki ler ou konmans ou lazournen, Ainiz? Bon, kan mon leve granmaten, wi, mon lev dan 5 er edmi. Wi. Premye keksoz ki mon bezwen pran, se en bon tas dite byen so. Avek en pti pe disik, dile ouswa? Tou keksoz ladan. Tou keksoz ladan. Wi. Ainiz, konbyen disik ou bwar? En disik, en dile. Ler ou dir mwan en disik, en dile, Ainiz, ti kwiyer. Ti kwiyer. Ti kwiyer. OK. Very good. Ne grandi Ainiz, ki distrik? La Louise. La Louise. Yeah. Ankor La Louise la? Wi. Konmsi nou pou reste La Louise menm la? Wi. Pa war ou pe al okenn par? Non, non. Prezan ou ganny sa zoli view lavil tou, en? Kot mon ete, mon ganny sa view kote Roche Caiman, bor lanmer, stadium tou. Savedir tou sa avyon ki pase ou war, Ainiz? Wi. Sort of, fransman. Ler i fer en pe ta fize osi, mon war. Ah bon, pa bezwen al anvil, savedir? Non, ou pa bezwen al anvil. OK. In the comfort of your own home, bla, bla, bla. Wi, bla, bla, mon gete. Ki pli bon ki sa? Now, Marie-Neige, menm kestyon, dite, kafe, delo, konman ou konmans ou lazournen e ki ler ou konmans ou lazournen? Bonzour, mon konmans dan 5 er edmi, mon leve. Premye keksoz ki mon fer, se bwar en ver delo avan. En ver delo. Yes. Apre ki mon bwar dite. Wi. After meditation and all, la, mon bwar dite. Wi. E mon ekipe pour travay. Donk, preparasyon pour travay. Yes. OK. All right. E dite, ki mannyer i ete? Dite, parfwa dile, parfwa zis dite pir. Mon pa disik. Ou pa met disik. Ou pa fer parey Ainiz? Non. Non. OK. All right. E ne grandi Marie-Neige? OK, mon parkour in de landrwa. Mon ne Beau Vallon. Apre, mon grandi Cascade. OK. Cascade, mon kapab dir, mon pas laplipar mon letan lanfans e adolesan. Wi. Me selman pour le moman la, mon reste La Gogue. OK. La Gogue. Diferan, en? Yes. Annan ler ou mank li Beau Vallon? Pa tro Beau Vallon, konman Cascade. Cascade was konmsi mon mark sa. Ou annan fanmir ki reste Cascade? Wi, nou annan fanmir, apre tou mon bann zanmi, mon bann zanfan, manrmay lekol, en pti pe Cascade. Cascade, i sa larivyer, sa paloud, i mwan, konmsi. Ou ti ganny sa ale? Wi, wi, laplipar, tou lazournen, nou dan bor lanmer, nou dan paloud, i sa konmsi ki'n mark nou bokou, e larivyer osi. Wi. Yes. Anler sirtou, en? Wi. I annan bokou bann zoli, zoli landrwa anler dan Cascade, dan lafore, en? Bann zoli, zoli landrwa. Sirman bann ki swiv, i war bann zoli portre en pti pe partou lo rezo sosyal, kot zot tire. Me par kont, ki nou fer avek paloud? Sa kari? En kantite nou fer, kari koko, nou kapab fer li, like, satini. Menm lontan mon tantin ti kontan pran, ou bwi, ou met fromaz lo la, ou griye. Wi. I ti, konmsi kantite, kantite pla, nenport ki ou anvi fer ek paloud, it was best. Pli bon pla mon krwar kan Sesel, mon dir. Ah bon? Bon, savedir en dimoun Cascade vreman fidel sa, en. Kot Sebrou osi ti annan paloud lontan. Kot ou osi tou? Non, kot Sebrou ti ete la. Ah wi, la, Petit Paris. Wi. Non, pa Petit Paris. Non, Le Rocher. Le Rocher. Wi. Osi la ti annan, tou le dimans, nou ti pran ti touk lapenti, nou al rode. Ou osi tou, Ainiz? Wi. Ah bon? Ba, se apye ek nou ti touk lapenti, ek bann manrmay vwazen. Vre? Nou ale dan dimans, ler nou fini manze midi, al rod paloud, la kot Sebrou i ete actually. Wi. Bon, kote bor lanmer, rode, dan pti 4 er, ou desann apye ek ou pti touk lapenti plen. Be selman ou'n dir mwan keksoz, lasoup. Wi, lasoup tou. Marie-Neige pa'n dir lasoup li. Non. Ou pa'n zanmen gout lasoup. Gout lasoup, non. Me Ainiz ou'n gout li konman lasoup. Wi. I bon? I bon, wi. Ah bon? Wi. Ou met tou son legim. Zafer, parey ou pe fer lasoup, ya. Sa bon lasoup kreol konmsi koze. Wi, ya. Ah, be i fer tou byen. Yo konnen paloud konmela? Mon pa tro konnen, me selman i en pti pe rar, me selman ti annan dimoun ti pe dir dan ovan, i pa annan. Selman La Cascade, mon pa tro konnen. Eski nou annan drwa tire par lou konmela? Mon pa ni konnen. Mon krwar nou kapab. OK, mon kapab tire, mon kapab tire, akoz li lo lans. Me selman si nou pa annan drwa, ou ava krwar definitivman gard pou vin donn nou lenformasyon. An menm tan ki pe aret ou. On this note, mesdames et messieurs, ozordi bomaten, parey mon dir pli boner, World Ozone Day, e vwala kot nou pe koz en pti pe lo adopsyon Montreal Protocol, sa ti ganny sinyen an, agree an 1987, mon krwar mon ti 6 an, wi. So, en pti pe lo la, ki lenportans pour sa tel adopsyon, sa lagreman pour Sesel, ki vedir sa, premyerman? Mon pa konnen si Ainiz ouswa, yes, Ainiz, premyerman. Bon, dan bann lannen 70, wi, syantis ti dekouver ki sa kous ozonn ki protez nou later kont ultraviolet radiation, wi, ti pe vin pli mens. OK. E ti vwar ki ti annan plis radyasyon ki ti pe penetre later. E ler zot fer resers, zot vwar ki sete bann gas ki ti ganny mete dan bann lekipman refrizerater, wi, bann CFC, sa bann letan ti apele sa bann gas, chlorofluorocarbon. E from then on, bann syantis in travay avek Lanmerik, which was the leading country. Wi. E le 16 Septanm 1987, zot ti nobou avek selman 40 pei ti adopte sa Montreal Protocol Convention. E from then up to now, tou pei in ratifye sa protokol. E from 1987 up to date now, i annan set amendment ki'n ganny fer. Sesel li menm li, nou ti ratifye premye amendment le 6 Zanvye 1993. OK. E apre, nou ti ratifye ankor de lezot amendment, Montreal Amendment, wi, avek Beijing Amendment, an Out 2002. E sa bann amendment, sak amendment i vini ler bann diferan kalite gas i ganny dekouver ki pe harm the ozone layer. Wi. Premye batch amendment ti annan Vienna Convention for the Protection of the Ozone Layer, Copenhagen Amendment, avek Montreal Protocol. Zot pe kontrol bann CFCs, OK, ki ti potent ozone depleting gases. E apre, bann alternative ki ti ganny retrouve, ki ti pe ranplas CFCs, zot ti ankor dekouver ki ti annan son lot bad side of it, HCFCs. Li, i ti detri kous ozonn, an menm tan ti annan en pti pe global warming avek. Wi. So, se la ki Beijing Amendment avek Montreal Amendment ti vin an zwe. E apre, nou'n rod bann lezot lot alternatives. Bann lot alternative, sa ki apel HFCs, wi, hydrofluorocarbons. Li, i ozone friendly, me son dezavantaz, se i potent greenhouse gases, more potent than CO2. Savedir, at the end of the day, is there a right way of doing it? Yes, la pour le moman, nou pe go towards natural refrigerant. OK. So, an 2016, wi, le 15 Oktob 2016, Kigali Amendment came into play. E Kigali Amendment, li i kontrol bann HFCs, bann potent greenhouse gases. Wi. Me selman avan Kigali Amendment ti ganny adopte par bann pei, it was a long battle. Mon rapel, akoz mwan, mon ti dan mon lanfans, mon rapel ou lo televizyon pe koz en pti pe lo bann fridge, bann diferan gas. E si mon konpran byen, ti annan en pti pe mekontantman par bann dimoun ki ti travay pour aranz fridge, e dimoun dan lakour osi. Akoz bokou ti annan lenpresyon ki la mon bezwen zet mon fridge. Yeah. Ainiz pe dir mwan, sa gas pa bon ladan. Seselwa ti pe bon pti pe mekontan. Wi. Wi. Me apre nou ti fer zot konpran ki si ou lekipman i la kot ou, pa bezwen ou zete. Pa bezwen ou zete, ou kontinyen servi. Be Kigali Amendment, before it came into adoption, in pran apepre bon 10 a 12 an. OK. Akoz ti annan pei, ankor Lanmerik was the leading country. At that time it was Obama, wi, ki ti la, he was very pro-environment. So they were the leading country pour adopte sa amendment. Me ti annan pei ki ti dir ou, be HFCs, I pa ozone depleting pour li tonm anba dan Montreal Protocol basket. OK. I devret tonm dan Kyoto basket. OK. Me i annan lezot pei ki dir ou, be nou, nou'n fer nou mess, so we need to clean our mess. We need to own up to it. Exactly. Wi. Nou ki'n entrodwir sa gas, so nou bezwen pran lot fason pour kontrol li. Wi. E vi ki Montreal Protocol li menm li, when you compare it to Kyoto Protocol, wi, li once ou'n ratifye, i annan bann, bokou bann obligations ki ou bezwen meet, i annan son bann lalwa, whatever. Wi. So it was much easier pour sa HFCs tonm dan Montreal basket. Wi. E parey mon pe dir, le 15 Oktob 2016, I was there in Kigali, Rwanda. Fransman dir ou Sylvie, sa konferans sa zour ti konmans Vandredi bomaten, 9 a.m., and i ti fini Sanmdi 7 er bomaten, non-stop. En kantite koze sa. En kantite koze, akoz bann pei ki ti against it, wi, zot ti war sa bann pti fot, la i mank en comma, la i mank en full stop, la met isi, met laba. Konpran? So it was a long day. E mon dir ou, fransman dir ou, mon pa konnen konbyen tas kafe mon ti bwar sa zour. I'm not a coffee person. Wi, but it was necessary. It was necessary akoz zot ti kontan met zenzanm ladan, zot Kigali, zot dite, zot kafe, i annan pti gou zenzanm. OK. Konmsi ler ou bwar sa kafe, konmsi donn en pti kick up. Marie-Neige, of course, dan tou sa la, i annan sansibilizasyon, eskize, sansibilizasyon manm piblik lo kote Sesel, parey Ainiz in koz lo la dan lepase, ti annan bokou mekontan. Me dan ou laliny travay, kot ou ete, koz ek piblik, eksplik zot, donn zot sa lenformasyon. Eski i fasil, difisil, en pti pe Ainiz, ou louvraz? OK, parey kot mwan mon fer pli bokou awareness. Wi. OK, nou koz ek dimoun, i diferan, i annan diferan group. Wi. OK, i annan zanfan lekol, wi, ki konmans bann pti marmay menm ziska segonder, wi, pos segonder, ki nou eksplik zot en pti pe ki mannyer pour be sunwise. OK. Letan nou dir sunwise, sa bout, ki mannyer zot menm zot, zot bezwen protez zot. Akoz nou konnen parey dir kous ozonn i deza ganny detri. Wi. Sa radyasyon i lo later, i pou pran 100 an, wi, and so on pour li kapab dissolve dan latmosfer. Wi. So nou bezwen protez nou, met nou sunglass, like, met sunscreen, ou bezwen eksplik zot en pti pe ki mannyer pour protez zot. Zanfan i pli reseptif avek bann lenformasyon, wi, zot pli, konpare avek adilt. Wi. Wi, wi. Wi? Wi. Apre, nou annan sa bout ki nou annan bann importers. Wi. Zot en pti pe, parey letan ou pou edik zot be fer vini tel gas, nou annan levy ki nou pou mete, oubyen si ou fer vini bann ki natirel pour napa levy. Letan ou eksplik zot sa, zot ganny en pti pe konpran, akoz zot importers, wi, si ou met levy, zot pa pe, zot pran apre, zot anvoy lo manm piblik. Wi. Me selman, like, apre nou annan manm piblik osi ki nou bezwen fer zot konpran ki i annan bann kalite gas ki zot pa sipoze anmennen dan pei. OK. E letan zot sipoze vin an pli enform kot Ozone Unit, pour nou eksplik zot en pti pe, pa bezwen fer vini sa enn, pa fer vini sa lot. Akoz laplipar zot, zot pe al holiday Dubai. Wi. E letan zot ariv Dubai, zot antre dan en Carrefour oubyen lot laboutik, zot war en fridge, fer krwar i vann 100 roupi. Zot dir, be sa fridge i bon marse, annou fer desann Mahé. E konsekans ki letan ou fer desann Mahé, se i kapab sa gas ki dan sa fridge, i ganny ban Sesel. Wi. E la prezan ou bezwen pey en fine lanvironnman 3000 roupi. E apre, retournen sa fridge, fer li retourn dan son pei orizinal a ou prop cost. So, eski i pe arive sa Sesel la? Wi, i pe arive, me selman i pe arive de nos jours, sa? Selman i mwens, one-off. OK. Akoz kantite ki nou dir zot, nou ankor pe dir zot parey 22, ou pa sipoze anmenn aircon 22, gas 22 Sesel. Me selman knowing dimoun, zot pou sey rod en pti trou, en fason pour zot pase. Wi. Me selman, akoz nou travay byen avek custom, tou sa bann dimoun la i alert, alor si ou fer vini ou fridge, zot gete ou war 22, otomatikman zot kontakte nou lofis. Wi. Kontakte Miss Ainiz, dir, bon, OK, la i 22 in vini, e ou bezwen fer le neseser pour zot pey zot fine. Savedir si nou tann nimero 22 ganny kriye dan zot lofis, savedir zafer i sal. Problems konmsi. Big problem. Oh, big problem. Medam e mesye, 22, asosye avek zis fridge, aircon, zis aircon sa. Aircon ek chillers. OK. Aircon ek chillers, 22, it's a no-no. Si nou pou dir an senplisite, 22 avek chillers e aircon, pa bezwen al aste li. kit li la menm kot i ete, menm si bon marse. Menm si bon marse, wi. Sometimes cheap is expensive, en. Yeah. Be ler nou pe koz lo fridge, ki nimero ki pa bon li? I annan nimero, swa i annan let li? Pour le moman la, pour fridge, wi, dan bann early 2000 ti gas 12. Me selman in fini phase out dan tou pei. La nou pa pou war. La nou pa pou war li. Wi. La pour le moman annan 134A. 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 Me selman parey, i pa ozone depletion, i pa fer ozone depletion, me selman i fer global warming. Wi. So, li pa lo phase down. Selman i pa tro, i 5%. OK. So, levy lo la. So, nou pe dir dimoun, like, selman nou pe ankouraz zot plis anmenn bann natural. OK. Parey nou annan R600 pour fridge, 290 pour aircon. Konmsi nou sey ankouraz zot. E bann opsyon alternativ. Wi, bann ki pou pli bon pour nou, bann ammonia. Eski nou pe mazin sanz sa levy dan lefitir, Ainiz, ou sinon, mon konnen Marie-Neige, si ou annan sa pti lenformasyon, eski i annan en diskisyon ki pe ganny arive kot nou pou dir, OK, nou anvi phase li out konpletman vitman la, nou'n pran ase letan pour edik piblik, nou bezwen fer keksoz, met nou lipye ater? Bon, dapre bann Strategic Action Plan ki nou pe travay lo la, wi, avek nou legal officer from the environment, wi, lalwa pou, nou pe travay lo how to phase down sa bann gases. I annan posibilite ki annan serten lekipman, ki annan serten gas, wi, i kapab ganny ban. Akoz sa gas, napa okenn gas or equipment ki pou ganny ban. OK. I zis ki nou pou phase li down to 80% by 2045. OK. So, nou pou vwar ki at a certain time, period of time, gas pou vin en pe limited. So, i annan lekipman ki nou pou dir, OK, we can do without it. OK. Me selman ankor, nou ankor pe travay avek nou legal officer. Akoz at the end of the day, si bann lezot pei pe phase out, eventually pou napa pyes pou, yeah, exactly. Wi. All right. So, medam e mesye, la vwala, met nou pare, en. E osi, si nou pe antre dan nou nouvo lakour, nou pe aste en nouvo lekipman, silvouple, nou fer sir ki nou rod lenformasyon. Rod en pti pe background information, en. Wi. Lamazorite bann laboutik konmela, eski zot pe adhere to? Yeah, yeah. Marie-Neige? Wi, tou bann importer, bann retailers, wholesalers, wi, zot pe adhere avek sa bann lalwa, wi. Ler zot pe anmenn bann batch fridge, wi, ler nou al fer verification, i bann ki the right gas. Savedir Seselwa i kapab annan konfidans. Ler ou al dan laboutik, ou konnen sa in ganny approve pour antre dan pei. I pa bezwen ganny okenn latet fer mal. Non, i pa bezwen ganny latet fer mal. OK, akoz si nou ariv dan laboutik, definitivman, nou bezwen pas dan lanmen Ainiz, avek departman klima, sanzman klima, so zot konnen, en, ki tou bann keksoz in verifye e tou keksoz i OK. Now, ozordi, parey mon dir, nou pou koz en pti pe lo bann aktivite ki pe al arive. Definitivman, e zot in fer li okour dan bann diferan lannen, dan bann diferan kalite aktivite ki'n arive. Eski 2024 pou diferan, ou sinon, eski nou pou war plis keksoz ankor? Ainiz. Li ki pou, li ki organize. Ou ki sa bann zafer. OK, so sa lannen nou'n fer en keksoz vreman diferan ki nou abitye fer. I annan en forum ki nou pe fer ansanm avek University of Seychelles, wi, ki nou pe ankouraz bann policy makers, OK, pour zot konnen en pti pe kwa ki pe pase. Akoz enn ler, i annan enn de pou dir, be nou pa konnen, nou isi laba. So nou pe fer sa forum avek University of Seychelles, pou annan debate osi ant manrmay liniversite, kot la ankor nou pe al towards higher. Nou sorti kot post segonder, why not al kot liniversite, kot sa bann manrmay, zot a fer resers, konnen kwa ozone depletion, why, akoz non en manrmay i ava vin enzenyer, the refrigerant technician, i mank nou sa, so zot kapab al study, letan bann manrmay fer resers, zot in fer zot thesis, i pou la deor, lezot manrmay ki pe fer A level, why not pran en karyer dan refrigerant technician, vin enzenyer, kot ankor la SIT a benefisye, akoz lecturer, yes, akoz SIT i nou main partner ki ede pour train manrmay refrizerasyon, akoz prezan nou ava fer eleve sa progranm, elev manrmay, nou a ganny bann teacher Seselwa, bann enzenyer teknisyen refrizerasyon Seselwa, ki zot pou annan chemistry, ki zot pou annan tou, konmsi nou mazin fitir. Ke nou Sesel, yes, yes, nou mazin ki pou arive dan lefitir ki nou pa pe vwar, kekfwa etranze pe vin Sesel pour fer sa bann gro, gro konstriksyon lo refrizerasyon, pa akoz nou en Seselwa ki enzenyer dan refrizerasyon, i vini, i fer sa bann louvraz. OK? So, nou pe fer sa forum pour ganny sa lenformasyon. Apre, nou annan lot aktivite, sa nou deza fer 2022, me selman sa voyaz pou annan pli bokou partners, ok, parey nou pou ganny bann Samsung, Pileal Group, Abe Valabhji. La nou pe koz bann dimoun ki, bann wholesalers ki pe enport sa bann keksoz, ok. E nou anvi fer dimoun konnen, vini, vin gete, ki la dan sa laboutik i annan R600, ki zot kapab aste, akoz menm si parey ou pou dir mwan ou pou al aste dan en lot pei, oubyen ou pe fer vini online, i annan en gran risk. Me selman si ou aste Sesel, ou konnen pour dir in fini fer son bann prosedir, i sa, wi, i kapab en pti pe pli bon marse, i menm i annan kekfwa en pti pe pli ser osi. Me selman lavantaz se ou konnen pour dir sa bann prosedir in fini ganny fer, ou napa nanryen pour al pey transportation fee, SRC, lot, lot, tou keksoz i la. E bann laboutik pou la sa zour, so zot vini, zot vin regarde. Why not, kekfwa zot a ganny en pti surprise, en discount avek bann Abe, bann lot, bann promosyon, wi. Apre nou pou annan Sebro osi, bann lendistri ki deza fer sa sanzman from lezot to natural gas. Sebro i servi amonya dan son chiller, dan son bann lekipman, lot, lot. E Sebro pou la, CCCS Seychelles, kot Cold Store, zot osi zot pou la pour montre dimoun, manm piblik, e osi kekfwa bann dimoun ki anvi demen fer lot envestisman. Envestisman lo bann new building, lot, lot, zot a vwar lavantaz ki annan avek sa bann prodwi. Nou pou annan osi SIT, SIT ki pou la prezan, pour montre dimoun kisisa, menm bann manrmay lekol, bann zenn ki konnen ki zot ekspekte letan zot pou vin en refrigerant technician, ki zot ekspekte kot SIT. E menm zot kapab, like, ankouraz bann madanm, akoz nou napa madanm dan sa domenn. Wi, breaking gender barriers, en? Yes, nou pe ankouraz bann fi. Why not? Akoz Sesel nou annan bon pe etranze pe fer bann zafer refrigerant. So why not bann madanm ki kapab vini, vin regarde bann fi, bann zenn fi, pran en karyer dan refrigerant, akoz dan bann pei deor, parey menm Kigali, menm lezot landrwa, zot annan bann madanm, e zot, sa bann madanm i ganny loportinite pour al training overseas, so zot serye, nou, dan sa laliny, zot kapab ganny sa bann loportinite pour zot ale through ozone unit, al sa bann course ki pou benefisye nou. Apre nou pou annan SIT, CCS, mon dir, savedir tou bann key stakeholders pou la sa. Bann refrigerant technician. Kote pou fer sa levennman? I kot ICCS. Pou fer kot ICCS, nou pou annan le 19 Septanm. Le 19 Septanm. Zedi, yes. E osi nou pou annan bann lanvironnman, bann dimoun ki pe fer awareness lo climate change. Parey ledikasyon, ledikasyon i annan zot bout, annan SIF, ki nou partner ankor, BCM. En pti pe tou dimoun ki pe esey ede pour sanzman klima. Nou pou annan menm SFRSA, ki pou vini akoz i osi en partner avek Ozone Unit, kot i annan bann lekipman foam, lot, lot ki natural, ki ozone friendly. Tousala zot pou la pour edik dimoun en pti pe lo zot, lo bann fire safeties. Sa fire safeties, wi. OK, definitivman, mon pa pou kapab kit nou, Ainis, san demann zot, eski ou annan en lot ratifikasyon pe vini dan lefitir, avan menm ki nou target ki sa Montreal Protocol in mete? Eski ou krwar dan, akoz ou'n eksperyans sa live, parey nou dir, en? Sa 24 erdtan konferans ki ou'n fer, konversasyon, kot nou'n vir bann pti virgil, nou'n rod tou, all the trick and trades of the book, pour nou sey pa aksepte li. Me la nou konnen ki toultan pei, zot prezidan i sanze, ou'n nonm Obama, nou'n war bann diferan lezot prezidan ki'n pas apre li, ki'n annan pwennvi totalman diferan dan bann diferan pei. Eski nou pou krwar nou pou war en ratifikasyon ankor pe vini dan lefitir? Bon, vi ki bann major manufacturing countries in fini ratifye Kigali Amendment. OK. Parey nou annan Lasin, nou annan Lenn, menm Lanmerik, e zot tou zot pe opt for the natural refrigerant. OK. So, mon pa pe tro war in the near future en lot amendment. Eski en pei i annan drwa back out ladan? Well, ou kapab back out, ou dir mon pa pe ratifye, me selman i annan son bann enplikasyon legal. Akoz si ou pa pe ratifye Protokol Montreal e amendment, ou vin en non-party. OK. E ler ou vin en non-party, si son lenplikasyon se, si ou en manufacturing country of sa bann lekipman refrizerasyon, bann pei ki'n ratifye pa pou annan drwa import from your country. Savedir teknikalman bann sanksyon i ganny mete kont ou. Wi, sanksyon. Normalman, i donn ou en peryod apepre 3 an a 4 an pour ratifye. Wi. Akoz ou konnen i annan pei ki pran en pe bokou letan pour ratifye. So, i donn ou en time period pour ratifye. Me apre sa time period, si ou pa ankor ratifye, ou vin en non-party. OK. En non-party, e la sanksyon i ganny enpoze lo ou. I pa pou ganny enpoze lo ou li. Se sa pei ki pou import from you, ki pou arete import. OK. Akoz, at the end of the each year, ou dir, ou fer bann, like a sort of a data reporting, mon import from tel pei, mon import from tel pei, kantite, whatever. E pran legzanp, parey mete, annou pran legzanp, nou dir, OK, Lasin pa'n ratifye. Wi. Lasin pa'n ratifye okenn amendment. E demen, nou mete Sesel in import from Lasin, then Sesel i ganny penalized as a party to the Montreal Protocol. Wi. So, i annan bann sanksyon ki ganny mete tou lo sa pei ki pa'n ratifye. Wi. E osi, once ou'n ratifye, ou annan bann obligation pour ou meet on the local scale level. Ground level, parey nou pe dir. Wi, ground level, ou bezwen met bann lalwa, ou bezwen met licensing system ki pou kontrole. E mon bezwen vin dan lakour prezan. Nou'n koz nou kanmarad, Sesel nou mannyer nou pe debrouye. Bon. Nou OK, nou pa OK, nou annan room for improvement, Inez, ouswa, konmsi Inez, Marie-Neige. Sesel, pour nou dir ou, nou enn bann pei ki nou'n fini ratifye tou. OK. Tou bann amendment, dernyen amendment nou ti ratifye, sete Kigali Amendment. And that was on the 18th of August 2019, OK, zis 3 an apre. Wi. E up to date, nou bann lalwa i azour. Wi. Nou lalwa i azour, nou annan en fully licensing system an plas. E tou nou bann dimoun pe comply avek? Tou dimoun pour le moman i ankor pe comply. Eksepte sa bann one-off. One-off ki, one-off, wi, ki teste delo. Well, i zis ki sa dimoun i al overseas, i aste sa, apre i dir, ou konnen, pa ti konnen, whatever. Wi. Sa ankor annan en bann pti pti. Selman, ler ou dir i annan sa fine pour peye, mon krwar i pou think twice avan, the next time, avan i ale pour al soz, konpran? Definitivman. Yeah. Me selman, akse avek lenformasyon, Marie-Neige, i vreman enportan. La parey zot in-house, andan kot Departman Climate Change, zot konnen sa, this is your everyday lenformasyon. Me si en dimoun parey nou vwar, sa bann one-off kot petet mon pe travel, e mon deza dan mon shopping mall, mon akse avek internet, ki mannyer mon kapab konnen lekel bann keksoz ki mon bezwen fer si mon pe al aste mon fridge, I mean, after all, sa dimoun i annan en swa li, pour aste overseas e Sesel. Me par kont, si deor, petet i anvi tyeke, i dir, OK, mon mazinen, mon ti war Inez lo topic konversasyon, ti pe koz sa bann zafer avek Marie-Neige. Kote mon pou ganny sa lenformasyon pour mon redouble check, pour fer sir ki sa i bann keksoz ki Sesel pe comply avek, e ler mon pou antre avek mon fridge, mon pa bezwen ganny en pti fine, ouswa fer mon fridge retournen. Eski i annan sa lenformasyon available online? Wi, lenformasyon se parey nou pe fer bokou awareness, menm lo radyo konmela ou pou tande, menm lo televizyon. Nou sey dir dimoun avan ler zot aste sa fridge, vin kot Ozone Unit, i annan en form, en import permit form ki zot ranpli, ozone permit form, e lo sa form, i mete ki kalite lekipman zot pe al aste, ki gas ki annan ladan. Kekfwa zot in ariv laba Dubai, zot pa, konmela i annan kominikasyon, parey ou pe dir, zot kapab la egzis, anvoy en dimoun Sesel demande, dir, vin kot Ozone Unit. Me selman avan ler zot ale, si zot annan zot plan pour zot al aste zot fridge, sa form i enportan ki zot vin kot Ozone Unit, nou kot Unity House, Block A, Room 103, ki nou fer lo nou advert bokou. Nou dir zot vin kot nou, si zot pa konnen keksoz, zot a eksplik nou. Me selman konmela i annan dimoun osi ki kontan fer vini keksoz online. Bokou Lasin, sirtou Lasin. Amazon. Avende i bon, zot fer vini ice cream maker, lot, lot online. E la letan in vini, zot dir, be nou'n dir laba pour dir napa 22, be selman bann la in anvoy 22. I pli bon ki parey mon pe dir ou, parey ou pe dir lo, ou annan swa pour aste overseas, me selman i annan sa, i annan problenm, i annan konsekans. OK. Konnen, fodre ou asire ki ou pe vini e Ozone Unit i la, ou annan sa import permit pour ranpli, vin kot nou. Nou pa dir zot kekfwa, zot kapab menm call, nou donn en nimero, nou ti met nimero lo nou bann advert, ki zot call, nou eksplik zot. Nou eksplik zot pour dir fodre zot konnen, menm zot al ou al dan Carrefour, ou get deryer sa fridge. Les mon gete ki kalite, akoz i marke, i annan sticker deryer, non? Yes. Wi. I sipoze annan sticker ki pou montre. I marke engineering, i marke, ou gete lo la, be sa R134A, sa R410A, i annan, apre i annan sa bann levy, ki si sa bann global warming i very high, levy osi i monte. So, i enportan pour zot konnen pour dir, OK, si mon pe rod en 410A, mon konnen mon pou vin pey 8% levy lo la. Me si mon rod en 134A, mon pey zis 5%. Si mon rod en 32, mon pey 5%. So, sa bann lenformasyon ki zot, letan zot vin kot nou, avan ler zot al rod sa keksoz, oubyen si zot, letan zot pe rode, zot kapab, like, kontakte. Wi. E la nou pas sa lenformasyon. Lo zot website, i annan sa bann lenformasyon, Ainis? Wi, Mainesh, sorry, eskize. I annan website lanvironnman. Wi. Wi. Mon pa konnen si i update. Ah, pwen pour referans. Me selman mon krwar la, lannen prosenn, digitalization, en, nou pe move forward la. Dimoun i annan akse avek zot telefonn, avek zot sa, dan plas call, walk in. Mon krwar nou kapab ete. Me non, selman konmansman lannen prosenn, nou pou annan bann lezot keksoz ki nou pou fer. Akoz lanvironnman i anvi al digital. Definitivman. From next year, mon krwar tou keksoz pou online. So it will benefit everyone. Ah, voilà. E selman nou dir bokou lo radyo, mon krwar si zot ekout radyo FM, la pour le moman i pe zis sanmenm la. Vin kot, kontakte nimero, mon nimero Miss Chang Wai, 2724391. Zot be, Marie-Neige. Marie-Neige pa donn pour li, donn pour Ainis. Non, akoz li senior, so zot call li, zot demann sa bann lenformasyon. Ah, very good. Marie-Neige i dir, not today, Cecile. Mon pou donn Ainis sa, en. All right. Ainis, OK, madanm, mon krwar nou'n koz lo aktivite, nou'n koz en pti pe lo awareness. Me selman par kont, nou pa pou kapab kit zot san dir en dernyen mo. So, Ainis, mon a donn ou laparol, any last words ou ti a kontan partaz avek bann dimoun ki pe get nou dan lakour, pour komemor sa lazournen ki vreman enportan, en, pour nou tou, anefe. Bon, pour mwan dir zot, mon advise zot, as long ki sa gas i reste dan lekipman, i safe. OK. So, annou fer sir ki si nou pe al, sirtou bann teknisyen, wi, si nou pe aranz fridge, annou anmas sa gas, annou pa larg li dan ler. Akoz ler nou larg dan ler, se la kot konsekans i vini. OK. Bann dimoun osi ki pe al zet fridge obor semen, si zot fridge, la nou pe al war en kantite la clean up, wi, wi, vini la, en? Si zot fridge ankor annan gas, wi, zot kapab call nou, nou annan fasilite pour fer tire, menm si nou napa, SIT i apare pour ed nou. Wi. Si zot pa reste tro lwen, nou kapab rod en transpor, nou a vini, nou a tir kot zot menm, apre la ou a met ou fridge dan bor semen. OK. Pa zis pran sa fridge, pran met, i ankor pe marse, me selman nou pe met li obor semen akoz in vye. Sa gas i ankor la, be apre en peryod letan, ler in ganny dump dan landfill, sa konpreser i pete, wi, gas i ale dan ler. Eski sa petet annan ki nou war bann dife? Wi, wi, exactly. Wi. Se sa ki arive, nou zis pran fridge, nou met obor semen. Wi. Wi. E bann dimoun ki anmase ki pran spare parts sa, eski nou devret konsyan about sa? Mon konnen, kan dimoun i pas obor semen, i tir bann pyes avek bann fridge, bann washing machine, et cetera. Good practices sa, Ainis, ouswa? Wi, i tir en pe sa bann, so dan landfill, wi, wi, mon krwar i ase, wi, bon practice, ou kapab al recycle li. Recycle. Wi, OK. Si en dimoun ki konn byen son travay, i pe fer li byen. Ou kapab reservi li, ya. OK. Marie-Neige, dernyen parol pour ou, akoz mon konnen sa i ou lazournen, ou awareness. OK, mon ti ava ankouraz dimoun le 19, wi, pour vin kot ICCS, akoz pou annan bann refrigerant technician la ki'n ganny license, ki demen letan zot, i ariv en problenm kot zot, ek zot fridge, zot pa pran nenport kwa, nenport lekel dimoun. Wi. Menm i annan bann etranze ki pe pase, pe dir ou, i konn aranz ou fridge, ou aircon, pour, ankor la, mon koz lo pri, kekfwa li pli bon marse, me selman sa bann ki'n ganny train, ki qualified dan sa louvraz, i pou pli kapab fer en pli bon travay ki sa bann ki ou pa konnen. E laba kot ICCS nou pou annan bann teknisyen ki pou la, wi, on site, ki la ou kapab negosye ek zot, ganny zot card, zot price, e si i ariv en keksoz, zot la. Ki ganny rekomande, ki ganny rekomande, yes. E vwala, medam e mesye, mon krwar i enportan, en, nou annan tou nou responsabilite, sirtou, parey dir, ou annan ou swa, me avek ou swa, i annan en responsabilite ki vin avek, ki fer sir ki ou pa pe kontribye pour detri nou lanvironnman e an partikilye nou ozone layer, en. Wi. I enportan. Si nou la ozordi, nou pe espire, nou vivan, Mon krwar i annan en gran rol, Aileen pa agree avek mwan, mon tann li depi pti pti mon. Ke mon pa ti konpran ki i pe dir, me selman mon ti konnen sa madanm pe dir nou, sa keksoz ki nou pe fer i vreman mal. E mon rapel en konversasyon ki mon ti pe fer avek mon granmanman, mon ti dir, "Manman, eski nou fridge i bon nou?" Mon granmanman i dir, "Wi, nou fridge i bon, nou, i oke li. Napa nanryen mal avek." Me selman mon pa konnen si ti vre, si ti manti. Me selman, on this note, mesdames et messieurs, parey mon dir pli boner, i enportan, i enportan pour nou et konsyan, e sak pti keksoz ki nou fer, sak step, desizyon ki nou pran dan lavi konsernan bann keksoz ki nou met dan nou lakour, pour fasilit nou lavi, me nou bezwen osi konsyan par deryer ki lenpak i annan lo lanvironnman e ki lenpak lanvironnman, ler i annan lo lanvironnman, ki lenpak i retournen, i vini lo nou. Mon krwar sa nou konkli lo la. Aileen, mersi pour vini ozordi bomaten. Ti en plezir pour avek zot ozordi. Mersi, Sylvie. Marie-Neige, mersi pour vini ozordi. Ti en plezir. Thank you. E vwala, ben, mesdames et messieurs, nou dir zot, sa sete nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.